السلام عليكم الإخوان. Quma nemneɛ abrid nhar-a di triporteur. Zi Buḥewwa ɣar win, mani ɣa neffeɣ, ɣar Qendar, Mustafa? Mani ma? Cqa ɣari da tiziyyatin, qa jjiɣ-ac din aɣrum, mleɣ-ay aɣrum-nni qmi. Aqc tamzidit u ɣar xsara yesna walu. iqreɛ uma-nni. Bac tazzren aṭṭas. Ca iqreɛ amjan-nni, wa t-iqreɛ. Ɛebd lbit imutan, ijj d aṣfeḍ. Iwa zid? Kid iqreɛ ubrid-nni, jjin tamni, kina tɛad. Aqc amcan nneɣ. Maci Muṣṭafa? Cḥar iɛuma? Ci nesɣi 2 مليون و400. Iwa qa ci nesɣi tukki 2 مليون و400. ها هي، ها. المكتب الوطني للماء. إذا مشى أنت باش تسقط، قال قاعد كيف نتراس. قال قاعد كيف نتراس. Abrid yeqreɛ marra ziɣent. Maci nekk abrid-ani ɣi. Afraḍ, xsa cḥal d afraḍ, maci. Ya. La, maci s lxedmet ar Muṣṭafa. Wa yettasi ixeddem yemken s uqumya, rasmi, min di. Marra tsili ra di tracteur tḍeyyeɛ. Wa ixeddem. Yemken kessin tjar niɣ ca nɛaref. Aqc afraḍ nneɣ. Gwa ma tiran ballon, di furbu. Yesbeḥ ca furbu-nni. Aɣyul n Buyafa. Aqc farɛiya Tifenṭras, nican. Aywa, farɛiya Tifenṭras. Mani d? Nican, maca tracteur, neẓri-t? Ɣar zrin neɣ d aɛur? Wac as-qqan? Wallah wa ssineɣ ca. Ma ilaq tɛeddi lḥayat. Iqqar-ac ad teswed atay niɣ ad txak wa. Aqc ṣṣbeḥ meskin ziɣ. Imaɛucen? Ikaɛucen. منطقة حضارية. La, mliḥ, wa ṣafi. Wac as-qqan? Qqaren-nni Ikeɛɛucen? Ikeɛɛucen, wah. Ikeɛwac i t-itsemma. Wah, Ikeɛwac, wah. Yeɛni nihni ssa. Mariti-inu, xa k-sneqseɣ ca n lḥajet a uma. Aqa-neɣ deg Ikeɛɛucen a xuya Muṣṭafa. Ad nemneɛ abrid rexxu ɣar trat. Ca drus waxxa yam. Wa tǧibu nnhar ikber am mumci wj. Yeɛni la. Ɣari ṭumubil ta yeḥwa ɣas yeɛdi rexxu zzayt. Uma yejji di ma sxaḍi mḍuɛ ma di bakun. Ma ytijji. Aqc tɛeqqer ziɣ nta mliḥ. Mani d-neffeɣ a Ɛumar, mani d-neffeɣ? Mca neqqar-as, wahu ya Muṣṭafa. Mca neqqar-as Lqenḍa, twali deg lḥaḍara dani bxiyar. Yeɛni aqc neffeɣ-d zi Buḥewwa n Tmezrint, neffeɣ-d ɣar Lqenḍa, yemken imheyya tani s. Yak? Aqemmum-nni ɣ-ẓari seqqani. Wah, yal. Ana ɣdi ḍfar. Ṭariq. Munḥarif. Munḥarif. Aqc abrid aqdim. Ɛad wa s-ggin Lqenḍa tnic. Ɛad wa s-ggin, ya aqc abrid aqdim ssa. انتباه، خروج الآليات. Mani tteffɣent l'aliyat zi Lqenḍa? Ha? Cḥal seg umwadni amni ma? Tsewweq-d nhar. Nhar-nni d wadin ggawin xiyar. Tamezrint-nni walu, ttarix-nni walu, xas nejbid walu. Wa dinni ufi ḥedd. Wa dinni ufi ḥedd. Wa dinni tuɣa yitra ɣa yaneɣ zzit n jinni caqa, ma d unḍas ma ɣi waman, cin wa tuɣa neɣ zubux waman. Nas cin ijid ɣa neɣ iqareb walu. Wa, ana walu, nacqa yaman, nas ddiqa ɣa neɣ aman dak. Lqenḍa ta ixeṣṣ ad txirfen a xuya. Tsellak, xu ɛeddunt ṭumubilat, walakin qa yaman xmi ɣa fiyyiḍen ad iḍenɛa unẓa wa ɛeddunc. Mara yaṭṭas n waman. Aqc qa yuzzran sa iqqac mani ddin tuɣa s ujjal. Ca sbedden, wa smac tmes. Wa s can planu. Can planu nneɣni, walakin. Qad tuɛra, ha? Aqc deg xessa ca. Yeḥca tazixt. Zid a Ɛumar, ɛḍu-d. Ɛḍu kisamen. Ziɣ win ɛni cḥal fuarti ziɣ nta nec. القوة البدنية. Talqenḍart n yimheyyaten a Ɛumar, yah? Wah. La, wa ǧi tars, ggint dépannage, walakin ixeṣṣ ad ggen lqenḍart-nni. Mani ma din-nni, ixeṣṣ ad tuɛra, ad tuɛra. Qaḍani tanhar di dɣa yeḥmer yeɣza, ad tebdi tekkes njens f dwa tbi. Maca qa yaɛecca, nniɣ la tuɛa ɣas nqareb. Ad kkex yina abeɛda. Wellah bu asen-ixeṣṣa walu. Walakin kessin arecwan a xuya. Wa ǧi kessin arecwan, tni iqef arecwan. Barra, barra, maɛlic, wa s-ixeṣṣa walu. Hadi fahmu zin, ɣa daxel mimmi. Ina d uzzran-nni ɣa ggen lqenḍa, s mac temsa wa t-xdimen c. Ma ẓriɣ di fahmu uzzran is-ggen. Uzzran d imeqqran aṭas. La, inni di ɣa xwan ɣa daxel. Sidi Mustafa, sidi, yalla. Aqc wa d ameqqran awḍa, ma twalid? Wa. Wa, nni d ameqqran. D aqamar, d ameqqran, d ameẓyan. Yalla nqeɛ. Ixsi ic umutu ɛni? Umi. Icak. Umi ixsi umutu? Ẓriɣ ixsi ic umutu ɛni. Wallah.